شب گذشته من باوری دارم بعد از غلبه تاریخی اکثرا مخلصان بسیار هم شاد گشتند ولی باید تذکر نمود همون غنچه‌ای که البته پرورش میشود شود آسان است کی است که همون غنچه رو تربیت میکرد میمویش کند و او میتواند که در مقیاس جهان میدرخشد همون نفری که تربیتگری همین راه است این مرابی است مرابی که در پهلوی من است وسی یوسفوف اولای را ما ورزشکارم میگیم خطو نمیکنیم چون که وسی یوسفوف با همین درجه مرابیگی همچنین خود تمرین میکند و در مشقای دست جمعی با مخصوصا نورلو علیف دویما یک جا تمرینگر است واسه جان یک بار دیگر مبارک شاید پیروزی شگیر من میدونم که شگیر خود به خود نمی سبزد باید شگیر رو یک مرابی خوب باشد که او رو مقصد تربیه نماید من سهمی زیادی شما رو دیدم بیاید لازه بیوریم از اومدگی چیگونه بود که من با یک боварӣ ҳарф мезадед ки шогирди ман бар муқобили хуб ҳунарнамоӣ мекунад аз куҷо боварӣ доштед як таърихчаамиргсаломуалайкум манна бо нурулло барои омодагӣ ба дурустон рафтем вақте дар унҷа таъмин мекардемана ҳами ҳарифи нуруллора рои кардан баъдан нурулло ба ман гуфт кина амира бин чикор кунем ман дидам хулосаро баровардам гуфтам ки мақсад ҳатод фоиз пурмишта дар тай ту метуне ки ба остонии ғолибията ба даст биёре ман боварӣ комил доштам кинаҳами ғолибията нурулло ба даст меорад барои киана баъзан одамо мегуфтанд пеш аз ами муҳориба ҳар ҷой мерафтам мегуфтанд кини ҳарифи нурулло беҳад сахт астана тайёраи нуруллора мезана ихмкнаохир мекна маа дилам пр бд барое ки ма бо нуруллоана спаринг мекунам кд гуштинг мегирам аз хело вахтид максад аз аму даврои навичокиш максад кор мекунем нурулло чихеле ами ҳабиба мебини максад фигура ихи надора нуруло аслан ҳамун хела не ки қуввати илоҳӣ дорад вақте касе қатъи нурулло кор кардаги боша спарн ё муҳориба кадаги боша агар варзишгари хуб боша ҳис мекунад ки нурулло чика қувваи бузург дорахдаракаман ҳамин рақиби нурлораякрол таблиғот карда будамаз набартояшондабудбисдату аланкҷодаралаҳзаекинуло зерирақиб монда будаз ин ҳолати мушкил чи ӯро брвард ба фикрихудатбовари доштҳма сад дарсад бовари доштам вақте даруни ҳаму октагон даромадандарн ашкна даромаданд апеша ҳами муҳориба чустувад мекардам дил гувоӣ медод амин нурулло ами ғолибията ба осони ба дастмрам одардоғистоннурлорктазадмгуфтквзифакскмодбатнткмсдатфнрлдқдрвркахотренафасротнуртетн همی گفتم قوای الهی دورم میجیقا دل کم کم خیلی سس کور میکنم او اول از و بسیار کرد که گویو او گازی دا بله گازی دا بوشد که ما فکر میکنم نه گازی خوب بوشد خب واسه یک چیزی دیگر ما ما که کورشناس این سوها دورترم اما یک کس گفت که در همجور نورلوس سر خود رو گردن با رقیب خودش میدید این یک تکتیک است تو کجا میگه که برای که бо ишора кардам ки чу гардан медиҳад ба ҳамин мана зер мекунад ҳамин лаҳза дасти рақиб аз кор мемонад амин то куҷо ҳақиқат астне ин ҳақиқат надора мақсадҷои хатара мумкинаки ақсад да як лаҳза худам беҳшаваднурло аҳамият додаги боше бисёр вахт медроя проходаедя тегдаедрясарша анамиаеонае گردن نمیتروی نه دو باری که گردن داد ما گفتیم تسلیم میشود حتی هم خیلی بسیار اک حیاجون بود باید دو باشد در چیمپیان میر در گروزیا پیشش پشتش گذاشتگی مقصد همه بوگی کدگی بودن تسلیم نشد یاد من دوستانی از این راست نشویم که دو مراتبه ای که عنوان قهرمان جهانی پانکراتیون و با دست ورنولو من در حیات دسته بودم با واسه یوسفوف همراهی میکردم با عیسی خبرنگار بودم همون وقتون واسه همون وقت میگفت که از بین کنید از همیشه همین شاگردو نورلو فرق کننده است و همون وقت در چهره نورلو قهرمان میدید و بالاخره همون قهرمان اول در راه قهرمانی رفته سه چمپیون جهان در مغربای فینالی پوچش در یک پوچش انا لات خوردگی بود در هوا قلبیات به دست آوردگی من از همونجا مقصد جوی تند دادم که این بازوتی تسلیم نمیشه خب дӯстони азиз акнун ошояд мавзӯи бисёр фарох аст дар бораи нурулло дар бораи рақибон ин як соҳбати сарироҳӣ буд ки ба мураббии ҷавони нурулло алиев восеъ юсупов ки худ восеъ мо медонем ки дар набардҳои мма чи дар тоҷикистон чи берона аз тоҷикистон баромад кардааст ва махсусан нуруло ман намедонам восеъ варзишгаре буд ки росто кор мекард махсусан зарбаҳои ба дараҷаиоли будмактаби киокушинкайро гузашта будосанхубедонаа шогирдодар мактабиҳамкиокушинкайҳам як нуктаи дигар аст ки амин бояд бигем ки шумо гуфтед ки нурулло ҳамчунин тавассути зарба хуббд аст мушқат мезад ва ҳамин ҳолатро кам эҳсос кардем даринҷо бале ман рости гапана спринкор мекардем дар тоғиистон фикр мекардам ки дар ростоанна нурулло ғолибията ба намедонам нурулло ки ягон хато кард кандтарак мақсад дар стойка саросимашшед дар росто саросимашшед ки нурулло ан дар росто хеле зарбои хуб дорад аслан бо ба даст зарбои хуб дорад нурло алев пирӯзи муборак шавад ин як аз ҷониби مرابی بود لازه بخشکویل از شما میکرد من باوری دارم که نورلو هم احساس کرده است و این آبارت این آبارت ما در راه قهرمانه برای نورلو پیروزی ها تمانو داریم و باید بگوییم که به مرابی کس بجای نمی رسد مرابی است که دست شگرد می گرد تربیه کند با قول دیگر خون جگر میخورد تا اینکه شگرد به این, این مرتبه رسد من واسه جو با وجود جوانی شما بودن تبریک میکنم شما رو که یک مربی جوان مردم مبارک بله برای کل مردم تاجیکستان و تاجیکان جهان مبارک شد این پیروزی باشد که این وقاب تاجیک دائما در فضای قهرمانی پرواز کند پروازی خوب و زیبا و تمانا داره میگذار که طبیعتی بمثل کوهای تاجیکستان پروازی نرلا علیف در مقاس جهان بلند باشد و همیشه сардар осмон бошад бо умеди баландии парвози уқоби тоҷик восеҷон як бори дигар пирӯзио таманно дорем шодупирӯз